Baac mbuo yietc zungv muoz-doic, laengz zingh mbuo mienh muoz aengx bieqc daaih mangc norm clip. Ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mangc yietc diuh ndie, yie oix gorngv taux diuh ndie daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv duqv hiuv duqv diuh ndie se ninh se nongc zoux haaix nyungc, tengx mbuo zoux haaix nyungc baengc. Gorngv taux dongh diuh ndie naaiv se wuov yie zungv dongh hnangv hnyangx yie zungv maaih clip yie gorngv nyei aqv. Baac se ih hnoi naaiv yie aengx ca'lengc yie gorngv qiex daaih bun mbuo mienh muoz mbuo yaac hiuv duqv. Zinh ndaangc yie gorngv ninh mv nangc wuov gaux, ih hnoi yie aengx gorngv daaih bun ninh yaauc deix daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mbuo duqv hiuv duqv haaix dauh zuqc nongc caux zengv haaix dauh maiv zuqc, maiv duqv nongc dongh diuh naaiv. Diuh ndie naaiv se janx-zei heuc zoux haqv ko taux. Haqv ko taux naaic se ndau wuov Janx-Kaeqv nyei waac oc. Janx-Kaeqv nyei waac mv baac se ndau wuov yie mbuo naaiv Việt Nam, ninh dorh daaih porv cuotv mbuo Việt Nam nyei waac daaih se heuc zoux haqv ko taux. Weic haaix nyungc heuc haqv ko taux? Weic zuqc gan zengv haqv se ndau wuov mbiungc-suiv, mbiungc-suiv, taux se yietc diuh miev, ko se ninh nqaai. Nor gorngv taux haqv ko taux nor se yietc diuh miev mbiungc-suiv nyei ziangh hoc se ninh nqaai nzengc aqv. Naaic se hnangv nor deix. Mv baac se yiem mbuo naaiv Việt Nam nyei dorngx, nor se dongh mv diuh haqv ko taux, haqv ko taux mv diuh nor se ndau wuov taux mbiungc-suiv nor mbuo naaiv se horpc maeng nyei. Weic zuqc naaiv haqv ko taux dongh naaic norm mbuox naaic se mbuo porv yiem wuov Janx-Kaeqv nyei mbuox cuotv daaih hnangv diuh miev se Janx-Kaeqv naaiv nyei eix leiz heuc zoux haqv ko taux. Hnangv Janx-Kaeqv dorngx nor se taux norm ziangh hoc nor se ninh nqaai aqv. Weic zuqc hnoi deix ninh mbuo singx daaih heuc zoux miev nqaai yiem mbiungc-suiv nyei dorngx. Hnangv daaih cingx daaih yie gorngv taux bun meih mbuo mienh muoz hiuv duqv dongh diuh miev se mbuo se dorh daaih nongc zoux haaix nyungc orqc. Gorngv taux dongh diuh haqv ko taux se mbuo gorngv taux ndau wuov mienh sieqv mienh zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx, nyorx gauv zaeqv zuqc nor se meih mbuo dorh diuh daaih nongc oc. Fungx deix norm nongc nor se meih mbuo dorh diuh daaih meih mbuo nongc ga'naaiv nqaai zungv duqv, nongc ga'naaiv nyiemz yaac duqv. Nor meih mbuo ndau wuov yietc nzunc meih mbuo nongc naaic 120 nqaam taux 250 nqaam dongh diuh haqv ko taux daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv. Meih mbuo hopv liuz ih hnoi buo hnoi nor se ndau wuov mbuo nyei nyorx gauv tong aqv. Yietc diuh yie zuqc tov leiz mbuo mienh muoz-doic naaiv yie oix gorngv taux bun mbuo zieqv duqv se dongh diuh naaiv se mbuo mangc da'yietv naaiv nyei guaengv se ninh maiv zeiz se guaengv, maiv zeiz gunx nyei guaengv oc. Mv diuh guaengv se ninh se maaih fei gorqv nyei, fei gorqv. Liuz da'nyeic, ninh nyei normh ndaauv, normh ndaauv deix nyei, hnangv mbuo nyei lai-biv nor, ndaauv hnoi deix oc. Liuz ninh nyei normh bin, normh bin se maaih zengv nyaah hnangv nzioux nor, normh bin hnangv nzioux nor. Liuz daux jiex daaih ninh nyei biangh naaiv mbuo buatc ninh biangh mbuov nyei oc. Biangh mbuov nyei. Naaiv yie mangc buatc mv nangc zien. Naaiv oc, biangh mbuov nyei. Naaiv se yie wuov gorngv bun mbuo hiuv duqv se ninh nyei eix leiz daaih bun mbuo hoc daaih mbuo muoz-doic mingh taux haaix norm dorngx mbuo zieqv duqv nor se mbuo hiuv duqv dongh diuh se diuh ndau wuov tengx mbuo mienh sieqv mienh nyorx gauv maiv tong. Liuz da'nyeic nyei ndau wuov mienh muoz nziaamv hlang oc. Haaix dauh mienh muoz nziaamv hlang se mbuo nongc dongh diuh, diuh se diuh haqv ko taux. Mv baac se ndau wuov ninh maiv nangc camv hnangv wuov diuh nzauc gox lam. Mbuo mienh muoz nziaamv hlang nziaamv gaam nor se mbuo nongc nzauc gox lam ninh youc yaauc qiex. Da'yietv se dongh naaic diuh. Liuz dongh diuh naaiv se zungv yietc diuh ninh zungv yaauc, la'sic yaauc, doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh nziaamv hlang. Mv baac se haaix dauh nziaamv hlang mienh gox mienh, meih mbuo nongc haac kouv taux nor se nongc 20 nqaam dongh mv diuh, caux zengv 20 nqaam mv diuh hnaangx zeic miev, i diuh zorpc zengv buov daaih hopv. I diuh zorpc zengv buov daaih hopv, bun ninh ndau wuov mueiz yaauc deix, ninh nyei eix leiz mbuo kuh hopv deix weic zuqc dongh mv diuh haac kouv taux ninh mbiaatc, ninh im deix nyei, mbuo mv nangc kuh hopv. Tov leiz mbuo mienh muoz ndau maaih norm cie ninh jiex gauh ninh zungv nzaeqc deix mbui, nzaeqc deix. Yie zuov ninh beiv duqv se mbuo muangx duqv zien mv zien. Aengx da'faam nyei haaix dauh mienh muoz mbuo butv buoz-zing siqv, mbuo buoz-zing mun oc. Buoz-zing mun daaih siqv nor meih mbuo dorh 10 nqaam dongh mv diuh haac kouv taux naaiv, mv diuh naaiv, dorh 10 nqaam, zorpc zengv 10 nqaam mbuo nyei wuov saeng-forng normh, deix i nyungc, meih mbuo buov daaih, zorqv naaiv nyei wuom daaih se meih mbuo zouv hnaangx, meih mbuo zouv zuoqv oc. Dongh mv diuh naaiv 10 nqaam diuh haac kouv taux caux 10 nqaam wuov saeng-forng normh, buov wuom daaih nongc nyei wuom zouv zuoqv, meih mbuo nongc 50 nqaam hmeiv, meih mbuo nongc hmeiv ziqv oc, maiv nongc hmeiv mbiutc, nongc hmeiv ziqv zouv daaih, yietc hnoi meih mbuo nyanc i duonx, yietc hnoi nyanc i duonx. Meih mbuo gunv hnangv nor deix zoux yiem 3 hnoi taux 5 hnoi, gunv hnangv nor deix zouv hnangv nor deix se ninh se tengx duqv meih mbuo, zoux duqv meih mbuo buoz-zing longx. Aengx yietc diuh, ndau wuov diuh se tengx mbuo haaix dauh nyei hlaan gorm, hlaan gorm oc. Meih mbuo nongc dongh diuh, doix taux mienh muoz hlaan gorm nyei mienh, meih mbuo nongc 62 nqaam dongh diuh, dongh diuh naaiv. Meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, yietc hnoi hopv i nzunc, yietc hnoi hopv i nzunc. Liuz aengx caux zengv haaix dauh mbuo nyei hlaan zorpc zuqc wuov hmei, hlaan maaih hmei, mbuo yaac dorh diuh daaih buov daaih hopv, ninh yaac yaauc. Mv baac se ndau wuov diuh ninh maiv maaih camv, ninh maiv nangc maaih camv hnangv wuov diuh nzauc guoqv laam nor se mbuo naanc duqv lorz wuov nyungc hnangv. Gorngv taux maaih nor, ninh za'gengh yietc diuh la'sic yaauc. Liuz aengx caux zengv diuh se yietc diuh ndau wuov gorngv mbuo nyei gaang ziangh ngorc, mbuo ziangh zueih nor, mbuo yaac dorh diuh daaih buov daaih hopv yaac yaauc oc. Ziangh ngorc ziangh zueih nor meih mbuo zuqc nongc lauh nongc yiem 20 hnoi taux 30 hnoi, heuc duqv se mbuo nongc yietc hlaax nyieqc aqv. Nor se ninh cingx daaih tengx duqv mbuo diuh se gaang ziangh ngorc. Hnangv nor deix hnangv, yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, aengx daaux zinx daaih ninh la'sic nongc zienh. Ndau wuov doix taux mbuo mienh muoz mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin nor se mbuo maiv nongc dongh diuh haac kouv taux oc. Mbuo maiv nongc dongh diuh. Aengx da'nyeic nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz nziaamv aiv nyei mienh mbuo maiv nongc dongh naaiv diuh haac kouv taux. Aengx naaic se i diuh, i nyungc mienh yie oix gorngv daaih bun mbuo, mbuo doic hiuv duqv se mbuo maiv nongc dongh diuh haac kouv taux. Naaiv deix se i nyungc. Da'yietv se mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin. Da'nyeic se mbuo mienh muoz nziaamv aiv nyei mienh, naaic se i nyungc mbuo maiv nongc dongh diuh haac kouv taux. Weic zuqc dongh diuh se diuh ndie naaic tengx meih mbuo wuov nziaamv, haaix dauh nziaamv hlang nyei mienh se mbuo nongc mbuo hopv liuz nor se tengx mbuo zoux nziaamv nziec daaih horpc. Gorngv mingh zungv aengx zuqc gorngv daaih 100 nyungc ndie guonv se maaih deix hopv duqv horpc, maaih deix hopv maiv horpc. Hnangv mbuo mienh muoz nyei nziaamv-saqv puix duqv horpc wuov nor se mbuo cingx daaih hopv duqv horpc. Aengx nziaamv-saqv mbuo puix maiv horpc nor se mbuo hopv naaic yaac aengx maiv longx. Maaih deix hopv duqv longx nyei, mv baac se aengx oix zuqc tor ziangh hoc ninh la'sic ndaauv. Aengx oix zuqc gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo yietc zungv duqv hiuv duqv orqc. Mv zeiz maaih deix mienh muoz ninh mbuo lorz ndie ninh mbuo yaac gorngv se dongh mv dauh yaac hopv duqv longx nyei, yie yaac hopv maiv longx. Nor se naaic se gan mbuo nyei nziaamv-saqv puix oc. Gorngv mbuox diqv dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz dangh mangc norm clip. Yie buoqv mbuo ndie-sai muangx kaax qangv yie gorngv buoqv naaiv ninh zeiz mv zeiz, ninh zien mv zien liuz aqv, mbuo mienh muoz aengx hiuv duqv mv diuh haac kouv taux naaiv ninh nongc zoux haaix nyungc ndie. Cuotv liuz aqv, qangv yie gorngv wuov nor, meih mbuo aengx fiev nzaangc an zengv ga'ndiev bun yie caux zengv liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh bieqc nyei nor ninh mbuo yaac hiuv duqv. Laengz zingh oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv like caux zengv maiv gaengh subscribe, maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor teix zatv zengv nzangc siqv caux zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv dongh diuh ndie haac kouv taux naaiv se ninh se tengx duqv mbuo zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv camv nyungc baengc oc. Laengz zingh camv, bye bye.